အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါကျွန်တော်ရဲ့မြန်မာ knowledge PD channel လေးရနေ့ကျေးဇူးလိုက်ပါခင်ဗျโอเคကျွန်တော်ဒီနေ့ပြောပြပေးမှာကတော့ကျွန်တော်လွယ်ကူရိုးရှင်းတဲ့နည်းလေးပေါ့နော်ရှေ့ရဗီဒီယိုမှာပြခဲ့တယ်လို့ပဲလွယ်ကူရိုးရှင်းတဲ့နည်းလေးကိုဒီနေ့ညမှာပြောပြပေးမှာဖြစ်ပါတယ်အရန်ကိုလွယ်ကူပါတယ်ပြီးတော့ကျွန်တော်ဒီသုံးရလက်ရန်စင်ပြေပေါ့နော်โอเคအဲ့ဒါဆိုလို့ရှင်ဒီ new project ကိုနှိပ်လိုက်မယ်အဲပြီးလို့ရှင်ကျွန်တော်ဒီမှာကျွန်တော်ပုံရွေးမယ်ပေါ့နော်ထားပါကျွန်တော်ဒီဖိုတိုလေးရပေါ့နော်โอเคပုံရွေးလိုက်မယ်ဒီနေ့ညဘယ်သူနဲ့ပြရင်ကောင်းမလဲโอเคဒီကောင်မလေးနဲ့ပြလိုက်ပါမယ် ဒီမှာသူ့ပုံလေးရပြီပေါ့နော်ဟိုကျွန်တော်တို့ကဒီစက္ကန့်လေးနည်းနည်းတိုးလိုက်မယ်ပေါ့ဗီဒီယိုလေးကကျွန်တော်အရန်ကိုတိုးပါတယ်နော်ဟိုအလွယ်ကူရိုးရှင်းဆုံးလေးပြထားတာမို့လို့ဒီလိုကော်ပီယူလိုက်မယ်ဒီလိုနှစ်ပုံဖြစ်သွားပြီပေါ့နော်နှစ်ပုံဖြစ်သွားပြီဆိုရင်ရပါပြီโอเคအဲ့ဒါဆိုလို့ရှင်ကျွန်တော်သချင်းထည့်မယ်ပေါ့နော်သချင်းတစ်ခုခုထည့်မယ်အဲဗီဒီယိုတစ်ခုခုကနေပြီးတော့သချင်း
Okay, that's why the Okay, other machine, but just so be all. You know, the formats were here to me, you know, the 9 ratio 6 or you by me. Be in Dalio, General Bonga, the Wabolo, 9 ratio 6 or Bonga, and then a genie or chair, I'm gonna. Okay, Yavi. Yavi is a machine. ဒီ နောက် ပုံ လေး ကို ထောက် ပါ နောက် က ပုံ လေး ကို ထောက် ပြီး လို့ရှိရင် ကျွန်တော် ဒီ မှာ style ဆို တဲ့ လေး ကို တော့ ပါ style ဆို တဲ့ လေး မှာ ကို ကြိုက် တဲ့ ပုံစံ လေး ယူ ပေါ့ နော် ကျွန်တော် ဒီ ဒါလေး ကို ယူ လိုက် တယ် ဒီ ပုံစံ လေး ကြိုက် တယ် ဆိုရင် တော့ ဒါလေး ထား ပါ ပေါ့ နော် အဲ တကယ် လို့ enemy ကို မှ ကြိုက် တယ် ဆိုရင် နောက် ဆုံး မှ ကျွန်တော် enemy ပုံ လေး ရှိ ပါ တယ် ဒီလို လေး ကြိုက် တယ် ဆိုရင် ဒီလို လေး ပေါ့ နော် okay ခဏ ဆောင် လိုက် ပါ ကျွန်တော် line ချီ နေ ကြောင် မလို့ ခါလေးကြိုက်နော်အဲ့ဒါဖြစ်တယ်ဗျဒီလိုင်းဟိုမကောင်းတဲ့အချိန်မျိုးဆိုရင်တော့ဒီဒီကောင်လေးကသုံးလို့ရချင်မှရတယ်။โอเคထားပါကျွန်တော်အရာတွေအနေနဲ့ပဲကျွန်တော်အရင်ပြလိုက်မယ်။ဒီကောင်လေးပေါ့နော်ဒီပုံစံလေးကိုအမှန်ကြီးလေးပေးလိုက်။ဒီလိုလေးဖြစ်သွားမယ်။အဲ့ဒါဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ဒီမှာရှေ့ရပုံလေးနည်းနည်းလေးကြီးနေပေါ့နော်။โอเคအဲ့ဒါဆိုလို့ရှိရင် ยาบียาบีဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ဒီမှာဘာလို့ရမလဲဆိုတော့ဒီဂျားဆက်လေးပေါ့နော်ဂျားဆက်လေးကိုထောက်ထောက်ပြီးဆိုလို့ရှိရင်ကင်မရာကိုကင်မရာထဲမှာလည်းရှိတယ်ဒီပုံစံလေးကြီးကြိုက်ရင်တော့ဒီပုံစံလေးတုံးပေါ့နော်အဲမောင်းရင်တော့ဒီပုံစံလေးတုံးလို့ရတယ်ကျွန်တော်ကအဖက်ထည့်လို့တော့ပါမယ်အဖက်ထဲမှာဒါမျိုးလေးလည်းရှိတယ်ခဏဆောင်လိုက်ပါအဲဒီလေးပြောင်းတော့မယ်အဲ့ဒါဆိုအဆုံးလေးโอเคပြီ
ni masalah. Bilo sih ni jenar di mana effect he mana jenar luar. Arah, jenar di effect he udah mana video effect he mana. Now mana jenar frame so effect he udah mana. Aiyah he mana tonal ini sih mana di kau ni. Kali ni sih, kali jenar adjust vali ni lagi mana bi. Digangliu jenar di mana? Ini show mana? Tuat digang, walau yang tahu ni pun tak tahu digang ni lain dia yang tu. Alah, sama saja. Bi jenar di mana? Macam je bilai. Kala cai no kala ada tebo no. Macam cai bu sini lah di mana? Ijis kani biar di no semua. Hei, bodoh mana biar kala yang biang lo ya. Alah, macam cai bu sini digangliu show ni show lain kala biar apa mana? Okay, so jenar ni lah tebo mana? Ya, video login di kau ni oh, jono di masa kau ni abg login esok ni abg di switch ame. Kaji leh. Okay, ya abi, ya video login di naga yo cara jono di dekat bong lin dekat bong teh mana. Okay.
Yavi, Yavi solution. No Dalio. And the only material, the only material, and the Dalio Taubio. And the animations, or the Macambo, or Telima, you know, Dalio Tame. Wow. Tavi solution, you know, screen in a chair, maybe. Be in, did not point to cook my lime, my be the solution, you know, Dima. Not on the Kuma, ma'am. Okay, Bill Jean, no ma, Dima Grace, or Telima, Talio. Nalima to Kutame, be in General Dima. Nenadi Chelebono, be in the only a dua, Walosa, Nenet Chongleme. Okay, yeah, we are solution the Charlie Dima and Grace Value Dwabido. Okay, to keep it on the bono. Do our PBLE Dwamabo. Yan look like Lugino, Digo and Ago, where the Charlie Matacuzi, Yambio, okay, Yambo, Yamai. Okay, yeah, baby, be in the county of talk. As time so tell him, Kuna Leo, the county of Tame Bono. Okay, yeah, baby, be in a general dima, say like Barame. Okay, Yavavi, and the Gonlio de Gelo, the Bong then Lily Majabu solution le, and not the mute chino Yavare. Damochin and only chimas when let the Shia Leopian talk, be in Stineo Biandoa, and a little talk like. Be in the Gong Biandoa Bio, Kuna Shia Leopian talk like. Kuna Sano, and Tolabi, as in the Bong and Lipsy Damabo. The Gelo Gua Dima, sorry, my name. The yellow go up or not, the effect detergent is we know the effect him up video first. So we are the char the wabo or chilo on my bones and lady tello yavare. And I'm really touching the yard. I'm really tabio. Thomas in the yard of being general dima a chest or tema. The condo. โอเคครับพี่พี่เนาะจนดีมาเสร็จมาบ่เนาะโอเคทีนี้ญาเราดีแล้วบาไปครับจนเนี่ยวิดีโอนี้ก็อ่ะส่งดีจิไปจ้าแล้วปริตัติเดียวชิงสิได้งอทูเวจิตุติ๋นสิบาได้จนเราเนาะๆวิดีโอนี้มาเปลี่ยนแล้วส่งด้วยบ่ครับเนี่ยอารมณ์เมคนไนท์บาครับ